Mae Dyffryn Nantlle 20 yn grŵp gwirfoddol sy'n trefnu gweithgareddau bobl ifanc ar gymuned. Maent wedi cynnal cyrsiau ffilm, gweithgareddau celf, gwyliau llenyddol, sesiynau i gefnogi dysgwyr ac wedi gwneud llawer o ymchwil cymunedol. Rwan mae Dyffryn Nantlle 20 eisiau datblygu menter gydweithredol newydd. Ers blwyddyn, mae'r grŵp wedi bod yn ystyried prynu Siop Griffiths, adeilad eiconig a hanesyddol ym Mhenygroes sy'n driwio bob diwrnod. Erbyn hyn, mae'r gymuned wedi cynnig syniadau am ddyfodol newydd i'r adeilad. Mae'r gymuned eisiau gweld gweithgareddau a busnesau sy'n creu cyfleoedd newydd i bobl ifanc. Ac, ar ddechrau mis Medi, cafodd Dyffryn Nantlle 20 neges i'w ddeu fod y perchennog yn barod i werthu'r adeilad am bris resymol. Ond, mae rhaid i gymuned codi 70,000 mewn 10 wythnos. Ar ôl cyfarfod lle ystyriodd y grŵp i brynu Siop Griffiths, penderfynwyd lansio apel i godi arian gyda help y gymuned ath i hwnt. Da chi'n gallu helpu i wireddu'r freuddwyd i godi 1,000 y dydd am 10 wythnos. Hwch gynnig arni, mentrwch.